Үтүө күн буолуохтун. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут ыҥырыылаах ыалдьыттар, саҥа кинигэ сүрэхтэнэр истиҥ түһүлгэтигэр мустубут бар дьоммут. Бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ кинигэ киэҥ байҕалын дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар Национальнай библиотека уораҕайыгар историческай залга биһиги күндү ыалдьыты ыҥыран олоробут. Ол курдук биһиэхэ бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр күндү ыалдьыт буолан кэллэ. Бэчээт бэтэрээнэ, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна, саха культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү нэһилиэгин ытык олохтооҕо, элбэх кинигэ ааптара Иван Васильевич Борисов баһаалыста дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ. Уоннаттан бүгүҥҥү тэрээһини иилээн-саҕалаан ыытыахпыт Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтиттэн Иннокентий Михайлович Сосин аатынан улуустааҕы киин библиотека үлэһиттэрэ. Иван Васильевич эдэр сааһыттан Мэҥэ Хаҥалас оройуонун үтүө дьонун кытта алтыһан, доҕордоһон, өр сылларга бу дьон туһунан суруйуутун түмэн бар дьон махталынан диэн ааттаах кинигэтин биһиги Мэҥэ сиригэр 2018 сыллаахха сүрэхтээбиппит. Онтон бүгүн биһиги Иван Васильевич Коммунистар диэн ааттаах кинигэтин сүрэхтээри истиҥ түһүлгэҕэ муһуннубут. Бу кинигэҕэ Ийэ дойдубут чэлгийэ сайдаргар хааннарын тохпут Кыһыл Армия коммунист саллааттара республикаҕа биллэр партийнай советскай салайааччылар тустарынан суруйуулар, ахтыылар түмүллэн киирдилэр. Бу кинигэни билигин биһиэхэ сиһилии сырдатыаҕа Иннокентий Михайлович Сосин аатынан улуустааҕы киин библиотека үлэһитэ Марина Егоровна Трифонова. Баһаалыста. Үтүө күннэн күндү тэрээһин кыттыылаахтара. Коммунистар диэн ааттаммыт саҥа кинигэ 2024 сыллаахха сайдыы кинигэ компаниятыгар сүүс ахсаанынан бэчээттээн таҕыста. Саҥа кинигэҕэ республикаҕа биир кырдьаҕас суруналыыһа Иван Борисов Сэбиэскэй Ийэ дойдулара чэлгиэ сайдагар хааннарын тохпут Кыһыл Армия коммунист саллааттара республикаҕа биллэр партийнай сэбиэскэй салайааччылар тустарынан суруйбут материаллара киирбиттэр. Кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Кинигэ халыҥ тастаах, тас өттүгэр Сэбиэскэй Союз былааҕа ойууламмыт саҥа кинигэ кииритигэр СССР сэбилиниилээх күүстэрин Верховный главнокомандующайа, Сэбиэскэй Союз маршала Иосиф Виссарионович Сталин мэтириэтэ саллааттардаах Кыһыл болуоссат ойууламмыт. Помним об участниках Московского сражения 41-42 годов диэн ааттаммыт киирии тылга сэрии кыргыс хонуутугар саха уолаттара алдьархайдаах сэрии бастыы күннэриттэн саа-саадах тутан фроҥҥа барбыттарын чахчы сыыппаралара суруллубут. Өлүү-тиллии суостаах күннэрин бэйэлэрин эттэрин хааннарынан билбит буойуннар кыарыы көтөллөөх дойдуларыгар эргиллибиттэрэ. Биһиги билиҥҥи көлүөнэ ытык иэспит Ийэ дойдуларын көмүскээбит дьоммут үтүө ааттарын үйэтитии буолар. Кинигэҕэ барыта 33 ахтыы киирбит кинигэ икки тылынан нууччалыы уонна сахалыы суруллубут. Саҥа кинигэҕэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Өлүөхүмэ оройуонтан төрүттээх Алексей Алексеевич Филатов, Сталинград куораты көмүскэспит Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүттэн Григорий Алексеевич Чуллургасов, Ленинград чугаһынан Ленин куораты көмүскэспит физико-математическай наука доктора, профессор Ариан Ильич Кузьмин, суруналыыс, учуонай, дириҥ хорутуулаах чинчийээччи Иван Александрович Аргунов, Саха сирин байыаннай комиссариатын историятын сиһилии үөрэппит полковник Петр Никитич Токарев, Кыым хаһыаты 25 сылтан ордук салайбыт Сааба Константинович Томскай, Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Сэбиэскэй Союз Коммунистическай партиятын оройуоннааҕы кэмитиэтин иккис секретаринэн үлэлээбит Петр Иванович Докторов, Приволжскай лесотехническэй институту бүтэрбит Василий Павлович Загайнов тустарынан сиһилии суруллубут. Онтон Мэҥэ Хаҥаластан фронтовик суруналыыс Прокопий Иванович Егоров, Белогорскай уобалаһа босхолооһуҥҥа кырыктаах кыргыһа кыттыбыт барыта 19 төгүл Иосиф Виссарионович Сталинтан махтал суруктары ылбыт Афанасий Дмитриевич Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас оройуонун бочуоттаах олохтооҕо Михаил Прокопьевич Габышев, саха норуотун биир чаҕылхай уола, сатабыллаах салайааччы, патриот, коммунистическай партия эрэллээх саллаата Василий Константинович Степанов, Мэҥэ Хаҥалас Таатта оройуоннарын бочуоттаах олохтооҕо Саха Республикатын норуотун үтүөлээх үлэһитэ Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Георгий Михайлович Артемьев тустарынан кинигэҕэ сиһилии суруллубут. Кинигэ икки үстэн тахса сирэйдээх, манна хас биирдии ыстатыйа хаартыскалардаах. Кинигэ ис хоһооно олус киэҥ, ол курдук Ийэ дойдулара чэлгийэ сайдарыгар хааннарын тохпут, Кыһыл Армия коммунист саллааттара олорон ааспыт олохторо, үлэлэрэ-хамнастара, үтүө дьыалалара эдэр ыччаты үлэҕэ угуйа, үрдүк кэрдиискэ ыҥыра туруоҕа. Үлэ киһини киэргэтэрин бу кинигэ өссө төгүл бигэргэтэр. Төһө да кэм-кэрдии ситимэ ол ааспыт суостаах кэмнэртэн биһигини ыраатынарбытын да иһин, билиҥҥи көлүөнэ норуот хорсун быһыыларын, улуу кыайыыларын умнубат. Бу кинигэҕэ киирбит саллааттар бойобуой суолларын үлэлээн олорон ааспыт олохторун туһунан ааҕааччы сэргии ааҕыы диэн эрэнэбит. Маныаха «Живая память» диэн уон томнаах Россия бэтэрээннэрин үйэтигэр улахан хомуурунньукка Иван Васильевич Саха сирин үгүс ахсааннаах буойуннарын олоҕун суруйан киллэрбитин бэлиэтиибит. Иван Васильевич эйэлээх олох көмүскэлигэр анаммыт көлүөнэ иннигэр ытык иэһим төлөбүрэ диэн саналаабытын өссө төгүл бу кинигэ бигэргэтэр. Үлэни өрө туппут оройуон өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар бэлиэ суола хаалларбыт аҕа көлүөнэ дьоммутун сырдатар аналлаах кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта сүҥкэн суолталаах. Саҥа кинигэ үтүө өйдөбүнньүк буоларыгар эрэнэбит уонна саҥа кинигэни түмэн таһаарбыт ааптарга республикабыт кырдьаҕас суруналыыһыгар Иван Васильевич Борисовка махталбытын тиэрдэбит. Болҕомтоҕут иһин махтанабын. Кырдьык даҕаны бу биһиги биир дойдулаахтарбыт, сатабыллаах алайааччылар, дьиҥнээх патриоттар, оннотон Коммунистическай партия эрэллээх саллааттарын туһунан кинигэ тахсыбытыттан биһиги мэҥэлэр үөрэбит, киэн туттабыт. Иннэ диэн тураммыт салгыы тылы биэриэхпитин баҕарабыт кинигэ ааптарыгар Иван Васильевичка. По академически мин олорон кэпсиирбин сөбүлүүбүн. Тураран араатардаабатах баҕайыбын. Табурдук журналист буоламмын Мэҥэ Хаҥалас оройуонун балайда элбэхтик сырдаппыт киһибин. Дьонун-сэргэтин да лаппа үчүгэйдик билэбин. Билигин эргиллэммин өссө мэҥэлэр тустарынан саҥа кинигэни эмиэ суруйуохпун сөп, потому что материал баар. Телевидение, радио иһдьэммин саамай элбэхтик Мэҥэ Хаҥаласка сылдьар этим. Онон дьону эргини үчүгэйдик билсибитим үлэ-хамнас Мэҥэ Хаҥаласка наһаа көхтөөхтүк барар этэ. Холобур, Чурапчы кыыһа Евдокия Иннокентьевна Новгородова Мэҥэ Хаҥаласка олорботоҕо, үлэлээбэтэҕэ буоллар социалистическай герой буолара саарбах. Түөрт төгүл СРС Верховнай Советын депутата буолара эмиэ уустук. Онон кини Мэҥэ Хаҥаласка кэлэн дьолун булбут киһи диэн сыаналыыбын. Итинник Мэҥэ Хаҥалас сирэ туспа өҥ буордаах дойду диэммин хаһан баҕарар, ханна баҕарар этиэхпин сөп. Так уонна холобур бу Михаил Прокопьевич Габышев фронтовиктар тустарынан сэриигэ барбыт дьон туһунан уон туомнаах кинигэттэн тоҕус туомун кини оҥорбута. Адьас түүннэри күнүстэри дьүккүйэн туран үлэлээбитэ. Этэргэ дылы доруобуйата алларыйа дылы. Уонна баара-суоҕа уон тыһыынча хамнастаах. Этэргэ дылы хамнасчыт даҕаны оннук хамнаһы ылбата эбитэ буолуо. Но Прокопий Михаил Прокопьевич ону дьэ аахсыбакка дьүккүйэн туран үлэлээбитэ. Онон Василий Константинович Степанов үлэтиттэн уурайан баран тугу да гынара суох буолан Михаил Прокопьевичка кэлэн биир сыл быһа олоророн эмиэ босхо көмөлөһөр. Биир түгэни бэлиэтиэхпин сөп. Баһылай Көстөкүүнэбис обком үс первый секретарын салалтатынан үлэлээбит киһи. Президент Ньукулайап кэлбитигэр кини уже үлэтэ суох. Онон ол үлэтэ суох буолан Михаил Прокопьевичка көмөлөһөөччү буолар. Хамнаһа суох. Тэ уһурдук бу олох туһугар, үлэ туһугар саамай кыһаллыбыт дьоннор. Аны туран ити Прокопий Иванович Егоров буоллаҕына, Мэҥэ Хаҥалас дьонноро адьас билбэккит диэхпин сөп. Потому что кини 1972 сыллаахха бу дойдуттан букатыннаахтык барбыта. Журналист диэн кытаанаҕа. Нууччалыы сахалыы суруксут бөҕө. Кыым хаһыакка редактор солбуйааччыта, Саша Якутия редактор солбуйааччыта. Ол быыһыгар ответ секретарь. Уонна Шамшурины кытта Москва тахсыбыт сахалар тустарынан туох да сүрдээх үчүгэй Советская Россия диэн издательствоҕа тахсан турар ол кинигэтэ. Оннук суруксут киһи олорон ааспыта. Уонна наследствоҕа туох да хаана тохтор үлэлээбит киһи этэ. Ол хайдах эрэ оччолорго улаханнык сыаналаммакка сылдьан олохтон туораабытым. Аны бу кинигэр киирбит холур ким кыдьаҥалабыт Егоров то есть Сивцев Дмитрий бу дьиҥнээх Маһа Хаҥалас киһитэ. Кэнники мэҥэлэр уопсайынан билбэккит, потому что олоҕун бүтэһик сылларыгар өр сылларга Томпо олорбута. Корреспондент, радио корреспондент, фотограф уонна чахчы Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит киһи. Семен Николаевич Васильев этэр буолара. Ити киһи эдэр эрдэҕиттэн муннугар туора бурдук бычыгырыы сылдьар буолар. Кыһын да буоллун, сайын да буоллун, манан бычыгырыы сылдьар буолар. Онон кини биһиги сыа мурун диэн ааттыыр этибит диэн Семен Николаевич күлэр этэ. Бу Сивцев Сталинтан 18 төгүл благодарность ылбыт киһи диэн сахаҕа биирдэ суох. Син уон аҕыс тоҕус благодарнай ылбыт сахалар бааллар, оттон 18 благодарнай. Ону сөҕө саныыбын, бу старший лейтенант званиелаах киһи. Ону биирдии куорат ыллахтарына аайы киниэхэ благодарность кэлэр, туох да орден да мэтээл да кэлбэт, благодарынан бүтэрэн иһэллэр эбит, бу дьикти. Доктор Петр Иванович буоллаҕына эһиэхэ икки секретарь, онтон үүнэн Орджоникидзе первый секретарь буолбут киһи, это төрдө төбөтө Үөһээ Бүлүү киһитэ. Уонна атыттары оттон Томскай туһунан этэр буоллахха буордук. Томскай саха киһитигэр соччо оҕотох саха. Кыым хаһыакка 25 аҥаар сыл эрэдээктэрдээбит. Биир да саха Кыым хаһыакка 25 сылтан ордук үлэлээбит киһи суох. Дэлэҕэ дьоннор саха дьонно этиэхтэрэ Кыым уонна Томскай, Томскай уонна Кыым биир биирдэр диэх курдук. Ол курдук олорон ааспыт оҕонньор. Уонна журналистартан Томскай алта төгүл Саха сир Верховнай Советын депутата. Ол оҕонньор буоллаҕына билигин аата суола ханна да суох, ким да билбэт. Билигин ити туохха туора тойон буола сылдьар киһи баар Чокуур Гаврильев диэн киһи. Убайым туһунан билээн да билэбин диир уонна тугу билэрин билбэтим. Кини Туомуска харахтаан көрбөтөх буолуохтаах. Хойут кэлбитэ кэлэн манна тугу эрэ онно-манна үлэлиир дуоһунастан дуоһунаска сылдьар киһи баар даҕаны оччо-бачча тугу дьөлүйбүтүн өйдөөбөппүн. Так, аны Туомускай бастакы кэргэнэ Мэҥэ Хаҥалас кыыһа Сергучева диэн. Онто оҕолоноору өлөн хаалбыт. Ол кэнниттэн алта сылы быһа сылдьан баран кэнники нуучча кыыһын кэргэн ылбыта туота ыалдьан эрэй бөҕөнү көрдөрбүтэ. Уоллаах кыыс оҕону төрөппүтэ. Оҕонньор иннигэр ол кэргэнэ өлбүтэ. Инньэ оҕонньор кэнники олоҕун бүтэһик сыллара кыыһын кытта олорбута. Ити кырдьык холобур биирдиилээн дьоннор тустарын этэр буоллахха. Уонна Георгий Прокопович Башарин этэр этэ кырдьаас киһи киһиргэс буолар диэн. Онон мин кырдьаас киһи буоллам да 15 сааспын тохсунньу буолбутум, онон киһиргиибин. Бу ити «Живая память» диэн Москва тахсыбыт Москва журналистар, ветеран журналистар, фронтовик оҕонньоттор мустаннар оҥорбут кинигэлэр. Ону биирдэ Москва мунньахха бара сылдьаммын көрбүтүм, бары дьоннорум кинигэ таһаарбыттар. Ветераннар тустарынан, ону мин ветеран тустарынан сурдуйахпына мин дьоннорум туһунан эһиги суруйу кинигэҕэ кыбытыаххыт диэн оҕонньоттон ыйыттым. Давай, давай диэн буолла. Дьэ, курдук оҕонньоттору кытта сүбэлээн 10 туомнаах кинигэттэн түөрт туомугар мин сахалар сэриигэ кыттыбыттара диэн ыстатыйаларым тахсыбыттар. Онон мин улаханнык киһиргиибин. Дьиҥинэн саха дьоно сэриигэ кыттыбыттара бу биһиги кыайыыбыт дии саныыбын. Биһиги кыра омуктар онно кыттыбатахпыт эбитэ буоллар улахан халыҥ омуктар эһиги биһи сэриилэспиппит хааммыт тохтубут эһиги буоллаҕына хотоҥҥутун тула сүүрэ сылдьыбыккыт диэтэхтэринэ көҥүл этэ. Онон биһиги сэриигэ биһиги дьоннорбут кыттыбыттара улахан кыайыы, ситиһии уонна биһигини өссө үөҕүүттэн, этиигиттэн быыһаатахтара диэн. Уонна биир түгэни этиэхпин сөп. Холобур, өрөспүүбүлүкэ салайааччыларын туһунан холобур Сэмэн Хаарабыс Чирээп уонна Прокопьев туһунан ыстатыйалары суруйбут мин эрэ баарбын үһүөннэрин туһунан. Саха президент дьахталларын туһунан кыттыспыт үс президент дьахталлар тустунан суруйбут киһи бу мин эрэ баарбын, онон киһиргиибин. Вот. Уонна туох ну профессура туһунан син балай да элбэҕи суруйбутум. Академиктары да суруйбутум. Рядовой соҕус учуонайдары эмиэ суруйбутум. Ол гынан баран саха чулуу уола Авсентий Егорович Мординов профессор туһунан университет бастакы ректорын туһунан сахаттан бастакы философскай наука доктора Авсентий Егорович туһунан кинигэ суруйбут мин эрэ баарбын. Биир да учуонай Авсентий Егорович туһунан кинигэ суруйа илик. Профессор үһэ профессор, доктор үһэ доктор бааллар. Авсентий Егорович аттыгар үлэлээбит, кини салалтатын сылдьыбыт уолаттар бааллар даҕаны тоҕо эрэ ол туһунан суруйбаттар. Аны сорох-сорох уолаттары кытта оттон эдэр эрдэхпиттэн бэссиэп буолан хаадьылаһааччыбыт эһи оҕонньоргут туһунан даже сүгүн кэпсэппэтэ ити сахалыы диэн. Мин Авсентий кытта дьиэтигэр да даачатыгар да сылдьаммын сээкэй ону-маны кэпсэтэр этим ол курдук Авсентий Егоровы этэбин. Авсентий Егорович, эдэр эрдэххинэ кыргыттарга төһө успехтаах этигиний диэммин ыйытар этим. Ону ээх уох сырайым куһаҕана бэрт буолан чугаһаабаттар этэ диэн оҕонньор мүчүк-мүчүк гынар этэ. Так, уонна бу Мэҥэ Хаҥаластар көрүҥ. Романов Иннокентий Иванович тиийэн кэллэ. Бу тоҕо диэтэххэ Иван Михайлович Романов бэһис оҕото. Өссө кини кэнниттэн өссө биир уол баар. Онон убайгыт элбэх оҕолоох аҕа этэ диэммин уонна бу коммунистическай партияҕа саамай бэриниилээх солдат Иннокентий Иванович Романов курдук киһи саха аҥаардаах нуучча, нуучча аҥаардаах саха суох. Онон бу мэҥэлэр эһиги билиэх тустааххыт убайгытын. сааһырда аҕыс чугаһаата уонна Ил Түмэҥҥэ икки төгүл депутат, билигин да депутатскай полномочиялаах сылдьар. Вот. Только кандидатскай диссертациятын суруйар перспективата суох. Аны мин чуолкай этэбин. Вот ити. Так уонна атын араас үрдүк дуонастарга үлэлээбит дьоннор тустарынан хас да кинигэлэр суруйбутум. Профессор Афанасьев туһунан Пухову кытта Афанасьев Виктор Федорович туһунан кинигэлээх этибит, онтон тоҕо көстүбэт. Так уонна Пухову кытта кыттыһаммыт хас да кинигэ үлэлээбит уонна өссө Пилип Гаврильевич Охлопков туһунан икки кинигэ тахсыбыта. Онно иккиэннэрэ кыттыгаспын. Биирэ бэйэм киэнэ, биирэ Пухов киэнэ. Ол курдук тугу оҥорбутунан өҥнөр буоллахпына наһаа элбэх буолуо. Тугу эмэ боппуруоска эппиэттиэхпин сөп. Только бу дьикти кинигэ. 100 саастаах фронтовик оҕонньор Красноярскайтан төрүттээх 100 сааһыгар таһааттарбыт кинигэ хоһооннор уонна кыра-кыра кэпсээннэр. Бу миэхэ анаан 100 сааһыгар бэлэхтээбитэ уонна бу 102 сааһыгар сылдьан быйыл олохтон туораата. Бу фронтовик түөрт боевой орденнаах. Аны бу Сталин туһунан энциклопедия. Бу кинигэни суруйбут киһи Сухадиев Владимир Васильевич диэн ЦК секретаря Ильичев помощнига. Ильичевуттан Ильичев ЦК-тан урайбын кэннэ Коммунист журнал редакторын бастакы солбуйааччы. Правда хаһыат главный редакторын бастакы солбуйааччыта. Бу 99 сааһыгар боҕонньор өлбүтэ. Бу Сухадиев ара биирдэ командировка сылдьан Пуховтыын гостиница олордохпутуна бу оҕонньор бэйэтэ тиийэн кэллэ бу кинигэтин туппутунан. Уонна гостиницаҕа ол биһиэхэ номербитигэр олорон сээкэй кэпсэтэн кинигэни бэлэхтээн баран барда. Ону Пухову этэбин эн кырдьаҕаспын дии олороҕун дьиҥнээх кырдьаҕас ити кэлэн барда тоҕуонуттан тахсыбыт киһи диэппин оҕонньорум Пуховым күлэр эрэ. Бу дьоннор сүрдээҕин үлэлииллэр кыайан Суругу кыайаллар эбит диэн сөҕөбүммүн. Билигин оҕом биэстээх оҕо киһи маннык кинигэни суруйуомнан адьас этэр кыаҕым суох. Онон киһи киһиттэн урутата диэн туох да сүрдээх дьикти. Дьэ, болҕойон истибиккитигэр махтал. Иван Васильевич саҥа кинигэтин сэргии, сэҥээрэ, санаа тастаһа, истиҥ тыллары аныы бу бүгүҥҥү күҥҥэ кини доҕотторо, бииргэ алтыспыт үөлээннээхтэрэ, атастара уонна биир дойдулаахтарбыт кэлэн олороллор. Иннэ диэн тураммыт тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Саха, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр, Саха Республикатын бочуоттаах гражданиныгар, Мэҥэ Хаҥалас, Муома, Эбээн Бытантай оройуонун бочуоттаах гражданиныгар, биһиги биир дойдулаахпытыгар, киэн туттар киһибитигэр Люлия Николаевна Григорьеваҕа баһаалыста. Маннык олоро кэпсэтэбит да. Биһи кыдьаастарбыт, ветераннарбыт Сүрүн сорукпут диэн урукку билэр дьоннорбутун үйэтитиэххэ наада. Олох түргэнник ааһар, сорох дьон эмискэ баран хаалаллар. Аны билигин кинигэ ыйын тахсыытыгар дьон үрдээн ыарырҕатар буолла, бэйэтин олорбут көлүөнэтэ олохтон барбыттара. Кини, кинини билэр киһи аҕыйаан иһэр. Онон бу Иван Васильевич бүгүн бу коммунистар диэн кинигэ таһаарбытынан эҕэрдэлиибин. Кини үксүн дьону үйэтитиигэ үрдээн үлэлээн кэллэ диибин. Мин Ытык Сүбэ председателинэн үлэлээбитим. 2000 сылтан 24 сыл үлэлээтим. Ол үлэлиир бириэмэтигэр биһи кинилиин элбэх кинигэни таһаардыбыт. Ити турар кинигэлэртэн холобур ити Баһылай Степанов, Михаил Прокопьевич Габышев кинилэр ааттарын үйэтитиигэ материалы булууга уонна кинини кытта үлэлииргэ чэпчэки этэргэ дылы суруйар дьоннорун барытын бэйэтэ билэр. Онон эн көмөҕөр соччо улаханнык наадыйбат даҕаны. Ол гынан баран идиэйэ биэрэр эмиэ наада. Дьоммутун үйэтитиигэ биһиги үлэлиибит, өссө да үлэлиэхпит. Уонна бу кэнники памятниктары, бүүстэри оҥоруу биһи дьоннорбутугар үлэ бара сылдьар. Холобур, Михаил Прокопьевич Габышев бу чабакаччыта хитэ көстө илик, балыктаах оскуолатыгар бүүһэ туруохтаах. Кини аата балыктаахха иҥэрилиннэ. Онон ол хаччы буллахпытына бүүс туруорууга суол баарына тахсыбыт киһи диэн баҕалаахпыт. Онон эмиэ ити чааһыгар ыарахан буолар эбит. Онон итирдик инникитин биһи дьоннорбутун үйэтитиигэ өссө үлэлии бара туруохтаах. Иллирээ күн Михаил Прокопьевич, бу, то есть Михаил Ефимович Николаевка бастакы президеммитигэр памятник аһылтыга сырыттым мин. Билбэтим ким турара буолла. Хайдах эрэ дьикти соҕус. Ону ону миэхэ сорохтор быһаараллар. Ити Михаил Ефимович буолбакка собирательный уобарас быһыытынан аны билигин дьону көрдөрөллөр. Чүүйэҕэ Скрябин Баһылай Баһылайын мин эмиэ олох билбэтим. Баа чыычаахап билэр буолуо. Мин билэр киһибин памятнигын көрдөххө киһи билбэтэ куһаан баҕайы. Иван Гаврильевич дьэ. Олох ити чааһыгар аймахтар, табаарыстар олох киһини билэр курдук оҕус памятник оҥоруутугар үлэлиэхпитин наада быһыылаах. Ити эмиэ киһини үйэтитии. Үйэтитии быһыытынан барар. Онно эмиэ журналистар кыттыһыаххытын наада. Бэйэҕит тылгытын аны билии киһини үргэлиэ диэн киһи улаханнык да хаҥарбат буолланы. Вот оннук тарааһыны буллат. Онон хайдах эрэ чэ ол да буоллар Иван Васильевич молодец олох иннин диэки баран иһэр. Хас юбилейын аайы хайаан да кинигэ таһаарар. Кэлбэтэҕин да иһин эйиин аҥалар. Бу хата бүгүн остуолбутун тула олорор дьон мустубуппут. Киһи сааһырдаҕына эмиэ киһини да мунньар ыарахан быһыылаах. Онон Иван Васильевич эйиэхэ доруобуйаны кытаат. Маан 90 сааскын туоллахпына хайдах буоларым буолла дии санааҕын түһэримэ. Буолар курдук буолар курдук сылдьыахпыт. Этэҥҥэ бары даҕаны тоҕуһуоммут тиийэргэ бу үксүлэрэ онно тардыһар дьон олоруохтааллар. Бары биир көлүөнэ дьон олоробут буолта дьиҥинэ. Бу бары сороковойдар үксүлэр олоробут. Ити кэннибитигэр арый эдэрдэр олороллор. Бу биһи үксүлэрэ сороковойдар. Эн хас сыллааҕыный? Сороковой эмиэ почти вот да. Эдэр оҕус эбит. Онон онон биһи бэйэбитин өйөнсүһэн дьэ бурдук үөрэр бириэмэҕэ үөрэн бэйэ-бэйэни өйөнсүһэн бурда олордохпутуна биһиги хайаан да тоҕуһуммута тиийиэхпит. Дьэ кытаат. Уонна бу иккис махталым Майа библиотекаларыгар. Маладьыастар бу күргүөмүнэн бүгүн кэлэҥҥит Иван Васильевы Ити мэҥэлэри билэбин диэн киһиргээбитин иһин кэлбиккит. Оттон мэҥэлэри сууйууга мин биирдэ дааны сылдьа библиотекалар кэннин. Надя бу киһиргээбит киһиэ кэлэллэр ити. Дьэ молодец Иван Васильевич, потому что кини общительный, киһи быһыытынан бэйэтигэр тардар киһини хайаан даҕаны кини оннук киһини билэр чертала. Онно киһи мээнэ буолбат ээ. Онно кыдьыахтара да улаатымсык дьоннор бааллар. Тугу наара кыдьаллар эбитэ буолла. Ээ, киһи кырыйдаҕына наоборот бэйэ-бэйэтин билсиһэн, үөрэ-көтө көрсүһэн. Ону Уйбаан Баһылайбыс оҕолоргор ити чертаа бэрилиннин. Олох хайаан даҕаны үөрэ. Оччоҕуна эн умнуллуон суоҕа, өрүү үчүгэйдик сылдьыаҕын. Онон эҕэрдэ! Уонна манна кыра подароктаахпыт суумкабыттан хостордохпо кэнники биэриэҕим. Люля Николаевна махтанабыт. Сөп. Чара салҕыы тылы биэриэхпитин баҕарабыт. СССР үөрэҕиритин туйгунугар, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгунугар, учууталлар учууталларыгар, Саха Республикатын бочуоттаах попечителигар, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайыныгар, бу билиҥҥи кэмҥэ дьиэ кэргэн оруолун үрдэтиигэ, оҕону иитиигэ үгүс кинигэ, кинигэ ааптарыгар Любовь Семеновна Аргуноваҕа баһаалыста. Э манна дии. Чэ Уйбан Баһылайбыс утары олорбуппун дии. 33 сыл устата учууталлаан бараммын биэһэн сааспын туолаат даҕаны оскуолаттан барбытым. Оскуоланы сирбитим диэххэ наада. Хоччо хоччо тоһуох оскуолаҕа түбэспитим. Иннигинэн бэйэлэриттэн бар эҥин диэбиттэрэ. Онон баддаан дии. Бу чыычаахаптыын биир сирдааҕа иитиллибит дьоммут. Ону кини выступайдыыр эҥинниир мин буоллаҕына хаҥата суох буоламмын хоччо выступайдаабаппын диэххэ наада. Молодец. Эн олоҕун иннин диэки баран иһэриттэн наһаа үөрдүм мин, Анатолий. Речевой оскуола кэлбиккэр алгыстаабытым, этэрбин эппитим. Онтойбу билин бу оскуола. Республика суох оскуола буолан турар. Чэ, онон Киринская Марина Ивановна диэн төҥүлү кыыһа баар этэ. Иван Баһылаевы кытта бииргэ үлэлээбит. Туохха телевидениеҕа дии. Телевидениеҕа. Инньэ гынан ол миигин билэр, учууталбын билэр, сочинение бөҕө суруттарбыппын билэр уонна сурукка оттон чугаспын билэр. Инньэ гынан Уйбааҥҥа кэлэн эппит, манна биир суруксут соҕус дьахтар баар пенсиялээх уонна олох тугу да гыммакка тугу да гынара суох буола сылдьар диэбит. Ону дьаҕала таттыбыт Уйбаан. Ой, прости, Иван Васильевич. Онтон дьэ мин кэллим. Кэлбиппэр буола туох даҕаны мэһэйэ-таһайа суох журналистикаҕа ылла. Ону бу күннэргэ сентябрь ый миэхэҕэ үчүгэй баҕайы ый буолла диэн этиэххэ наада. Быраатым курдук саныыр киһим Виктор Данилович телевидение телевидение кэлэ тат кэпсээ диэннэр ыҥырбыттарыгар хуа барбаппын мин даачаҕа сытабын икки ыйы быһа сыттым ырыттым хайаатым ким даҕаны үктэммэтэ баттаҕым эйин куһаҕан онон барбаппын Виктор Данилович сөбүлүө суоҕа диэтим Аня инньэ диэппин, конечно. Онтон толкуйданным, толкуйдаан бараммын, кэбис, бу сырыыга мин бардахпына табыллыһыкпын диэн. Бу ытык сүбэттэн ыйыппытым, онно олох табаарыскар биир санаалааххар барыаххын наада диэн. Кэлэммин отто иһин кэпсиирбитин кэпсээбиппит гынан баран, суруналыыстыка чааһыгар НВК-ҕа наһаа улахан туох баар эбит. Претензия. Үчүгэй дьоннору итинник үчүгэйдик улахан дьоннору, улуу дьоннору, дьоһун дьоннору кэпсиир буоллахтарына олох наһаа үчүгэйдик кинилэр олохторун-дьаһахтарын билиэхтээхтэр. Оннук батта. Хас даҕаны передачаны көрдүм мин хэпти. Олох букатын бэлэмнэммэккэ кэлэн баран манта буду ааҕан предисловиены ааҕан баран дьэ дьоннорго туох туһунан кэпсиирбитин билбэппит, сценарий суох. Маны кэпсээн диэн баран атын атыҥҥа кэпсэтэллэр хэпти. Онно киһи телевидение сылдьа үөрэх суох киһи буккуллар эдэр. Оччоҕуна буолла манна туох буолар? Маннык үчүгэй гармония суох буолар. Киһи туһунан кыайан оннук батта нүрүн иккиэн кыттыбыппыт дии. Уйбаан Уйбаан Баһылайыс кыттыбыта. Мин киниэхэ наһаа улахан махталлаахпын. Биир идэлээҕим, халайааччым уонна өссө бу миигин суруналыыстыкаҕа олох сирдээн аҕалбыт сорох үлэлэрбин бу аҕалбыт ити Төҥүлү биһибиһикпит диэн кинигэни ол аҕалбыт. Ону олох үчүгэйдик бэйэтэ көрөн истэн биэрбитэ. Ол гынан баран биир сылы тылы сыыһа этэн кэбиспититтэн соччо туохтаабатаҕым мин. Туох диэн. Чэ, ону билэбин мин. Туох махтанан тураммын уонна өссө олох инникитин үлэлиэ хамсыа диэммин наһаа үчүгэй бу кини направлениетын наһаа үчүгэй. Мин суруйуохпун баҕарбытым итини. Дьоһун дьоннор диэн ааттааммын. Оны кини суруйарын улахан ойууҥҥа кыра ойуун кирбэт буолла диэн, он буоланы ыалы талан кэбиспитим. Иван Васильевич махтал олох киһилии. Оннук маннык туоҕа суох, оттон мин приветственный аадырыһым да тугум да суох. Ол гынан баран олох наһаа улаханнык үөрэбин. Эн бачча хааскар дылы дьон туһа диэҥҥин олох букатын сүүрэ, хаама, суруйа, бичийэ, төһө да ыалдьар буол. Быйыл сайыны быһа мин кинигэбин биэрээрибин звони гынным олох ылбат. Онтон буолан этэр, олох истибэппин ээ мин диир. Истибэп киһи элбэх. Ону хайдах гынан бастаахтык үөдэн да булуһуккун быһылаах. Ону дьэккэрэтэн тиийэн ол Виктор Данилович передачатын иннигэр кулуарга махтанан тураммын биир эрэ тыл эппитим Уйбаан Баһылаевич эн миигин суруналыыстыга ылаҥҥын абыраатыҥ даҕаны диэбитим. Диэбитим дии. Бу коллегаларым, коллегаларым даҕаны бу хаһыатчыттарым наһаа үчүгэй забота арчыга түбэһэммин мин үчүгэй да үчүгэй журналистар дии гынаннар оттон иһин киһи хара курдук сылдьабын ровно 33 сыл устата суруналыыстаатым. Ол тухары үлэ бөҕөнү оҥордум дьиҥинэн, хүрбэттэн тахса кинигэни оҥордум. Баччаны бу баччаттан, конечно, аҥара. Ол гынан баран виртуальный миэхэ киһи барыта көрдүн диэн виртуальный выставкалаахпын. Барыта бу кинигэ туох туһунан хаҥарарын бүтүннүүтүн этэ турар. Аны туран бу мэйэ хаҥаластарым библиотекалара үчүгэй баайдык үлэлииллэр. Конечно, мин ити улахан чааска барбаппын. Оҕолору үөрэппит буоламмын наар оҕолорго сылдьабын. Дьяконова Ольга Николаевна олох махталбын тиэрдэн. Мин тоҕо бүгүн бэйэбин хаҥарабын диэтэ Иван Васильевич Продуга мин турабын хэпте. Иитин таһарбыт киһити. Ол гынан баран, дьиҥинэн мин туохтаах этим, докумуоннаах. Эмиэ коммунистар, коммунистическое общество үчүгэйэ. Университеты бүтэрбит бүтэрэрбитигэр биһиэхэ туох биэрбиттэрэ? Общественный факультет диэн. Онно журналистканы талбытым. Конечно, тугу үөрэппиттэрин лоо өйдөөбөппүн билигин бара хаалбыт. Онто тэһин оҕобуттан эҥин үөрэнэммин, ону маны ааҕаммын эҥин сырыттым. Онон бу туоҕу кинигэни көрдүм. Вообще Иван Васильевич Мэҥэ дьонугар наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Уонна кыратык оттон хайгыах баар этим мин ханыахпар. Мэҥэнэргэ турмутун иһин үчүгэйдик, дорҕонноохтук уонна өйгө хаалар гына мин инньэ дии саныыбын. Кыайыы 80 сылыгар сылынан ити уже олох бу продукцията бэлэм. Мин манна Ариан Кузьмины просто этиэхпин баҕарабын. Бу бастаан сөмөлүөтү көтүппүт. Бу кэнники Ленин орденын эм олох мин кэпсии барбаппын. Аан бастаан Ульяновскайтан бэйэлэрэ таҥан аҕалан сөмөлүөтү көтүппүттэр бу Туймаада үрдүнэн Ариан Ильич мин таайбын кытта Ким Куприян Иннокентьевич Свинобоев диэн дойдунускай киһитэ көтүппүттэр бэйэлэрэ оҥороннор туохтар мэҥэлэр үчүгэйдик өйдөөн истиҥ эрэ дойдунускай историята диэн олох Мэҥэ Хаҥалас историятын кладеһа Барыта бастакылар диэммит биһиги ким этэй Айсен Дмитриевич Сивцеви кытта бу сири освои гыныахха наада. Птицын ким Владимир Ильич туох буоларыгар баһылык буоларыгар Феврония Васильевна диэн онно дьоннор бөҕө тахсаннар Марина Попова диэн батыһан тахсаммыт үөрүү бөҕөнү үөрэммит дойдунускайба хайдары хайдаары гынна диэммит дьэ онно туохтаабыппыт баары ханна да уһуох билигин. Дойдунускай кураанаҕын курдук кураанах. Бу Дойдунускай лааҕыр туһунан ыстатыйа баар ким ким этэй эһиги туоххут. Чээлбэҕи мин эппэппин туох бэлэҕим диэн буллаҕына үнүрүүн бэлэхтээбитим. Иван Васильевичка бу мин педагогическай мастерскайым эмиэ кини сирдэн Тамара Парфеньевна Ким Самсонова наһаа үчүгэй атастара, доҕотторо миигин наар эн учууталын, эн табаарыһын диир. Ону куратордаабыт бу заводтар Арчы хаһыат кэлэн олорор. Наһаа үчүгэйдик өр сылларга биһи Тамара Парфеньевналыын бииргэ үлэлээбиппит, педагогическай мастерскай астарбыппыт. Онно бу хаҥа кинигэни эйиэхэ биэрбит кинигэбин бу презентациялыы олоробут. Онно кытыннараары эйиигин ыҥыран көрбүппүтүн кулгааҕын истибэтэҕэ. Онно мин суруйдум бу. Уонна Дойдунускайга бу Кыайыы 80 сылынан аан бастакы хомуур Дойдунускайтан барбыт бу. Местникова биэрбитэ бу хаартысканы. Бэйэтин личный альбомуттан. Оны 80 сылга баҕар кимнээх эрэ үчүгэй баайтак эн этээр хурдалыстарга кимнээх үлэлэһэллэрий. Онон бу эйиэхэ ман тугу биэрэбин уонна отчетум диэн бу бар майалар хос ааттаахпын эҥин. Бу буоллаҕына биобиблиографический указатель Марфа Куличкинаҕаны эмиэ баар. Онон мээнэ суруналыыстар итинник наһаа улаханнык кичэйэн туран үлэлээбэттэр хэптиэ. Уйбаан Баһылайыстаҕына ветеран суруналыыстар бөҕө мусталлар этэ. Ол кэнниттэн суруналыыстар ханна барбыттарый? Кимнээҕи да булбаппын мин. Кырдьык булбаппын. Аны Ил Түмэҥҥэ хаҥа хайдыы туһунан ыстатыйа биэрэн көрдүм. Онтуйбун бэчээттээбиттэр, конечно, Находкин куратордаан. Ону бэйэтэ мин кайын компьютерга үлэлээппин бэйэтэ бэчээттээн баран ону кини туохтаабыт биэрбит редактор үлэлиирэ буолуо диэн хэпти. Бар сыыһа көрөн бараммын сааттым хэттэ мин сааһым тухары дьон ошибкатын булар идэлээх киһибин. Ил Түмэҥҥэ парламентскай хаһыат итинник үлэлиир буоллаҕына, журналистика не знаю на каком уровне. Оны тириэрдэргэр мин претензиябын эппитим ол туоха. Уонна болан журналистары били туох оҥорбуттар дии справочный ду туохту. Онно туран мин тойотторго кииремин эттим мин эмиэ журналистпын ээ диэтим хэпти. Ону хоох эһигини ылбаттар. Эһиги журналист буолбатаххыт, эһиги Союз, оттон союз чилиэнэбин мин ылбыта дии ол. Аны университекка докумуоннаахпын мин туохтаахпын удостоверение. Оннук үлэлиир. Өссө биир дьиибэни кэпсиим мин эһиги олох туохта. Э бу бар аккырыкка. Яков Иванович. Этэбин мин, этэбин, потому что баччы чуй баҕайы узкай курукка пэтэхпинэ ханна театрга тиийэн этиэм ди холобура. Дьэ билигин семьеведение диэн үөрэх кэллэ хэпти. Наһаа үчүгэй. Семьеведение диэн. Икки туомнаах кинибэгибин ким Григорьева Антонина Афанасьевна туох диэбитэ. Бу семьеведениеҕа учебник бу сылдьар диэбитэ. Бу ити биэрбит кинигэбин семьеведение хахалыы тылын бу хаҥаппыккын диэбитэ эпте. Аха. Онтойбун буоланы семьеведение диэн августовскай мунньах буолла, ярмарка буолла. Арааһа миигин тугу эрэ истэллэр буолуо. Любовь бастакы семейный педагог эн биһиэхэ кэлэҥҥин туохта эрэ кэпсээ эбэтэр кыайан кэлбэт буоллаххына төлөпүөнүнэн тугум этиэ дуо диэн хайаабытым мин. Суох. Итинник киһиэхэ болҕомтото суох үлэ баар үһү да. Хайдах эрэ интэриэһинэй баай обстоятельства. Мин кырдьаҕас киһи буоламмын, аны билигин миигин ким да үлэбиттэн уһулбат. Бэйэбин бэйэм эрэ уһуллахпыт уһулабын. Кыыһырабыт биһи кырдьаҕастар. Мин эрэ кыыһырар буолбатахпын, элбэх киһи кыыһыра сылдьар журналистикаҕа. Баһаалыста, ветеран журналистар биирдэ эмэтик ылаҥҥыт бу 80 сылынан дуу хайдах дуу туохтаан Хомуйа сылдьын. Көрдөһөбүн уонна дьоннор аатыттан этэбин. Дьэрэ, бу кыракый бэлэхпин. Мин бүгүн тоҕо ити наһаа улаханнык хаҥатар диэн мэҥэлэр бааллар ити. Бу олоруллар. Аны туран биир дьиибэ баар, эмиэ журналистика. Былырыын мин аҕа уоммун туолбутум. 80 сааспын былырыын туолбутум. Эркээйи хаһыакка туох туохпун баҕабын этии бөҕөнү бүппүтүм, махталбын этии бөҕөнү бүппүтүм. Быйыл буоллаҕына Эркээйи хаһыат бу диэн биллэрии таһаарбыт. Биллэрии дуу маннык ыстатыйа. Быйылгы сылга 24 сылга знаменательнай даталаах дьоннор диэн. Онно иккис пуунунан сылдьабын мин Аргунова Любовь Семеновна быйыл 24 сылга 75 сааһын туолар диэн. Ити олох фагы олох үлэлээбэттэр кыайан. Ону дьэ мин көрөн бараммын үөрдүм аҕай. О барахсаттарым миэхэ өссө 5 сыл өссө тоҕуомман дылы олорох буолбутум 5 сыл өссө эппиттэр диэн мин үөрүү бөҕөнү үөрэн ити гаджер буоламмын мэйэҕэ олох кыайан тахха иликпин. Диэн доклад бүттэ. Любовь Семеновнаҕа махтанабыт. Салгыы баран иһэбит. Коммунистар саҥа кинигэ туһунан санаатын атастаһа кэллэ. Саха Республикатын народнай депутата, Коммунистическай партия секретарэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет преподавателэ Иннокентий Иванович Романов баһаалыста. Так, дорогие товарищи, ну, я, к сожалению, вот книгу-то получил вовремя, но в свое время, значит, да, я ее куда-то положил, вот нашел недавно. Ну, успел просмотреть, конечно, да. Я что хочу сказать, значит, Иван Васильевич, вот действительно, по выставке, вообще вы знаете все его, как говорится, биографию, это известный журналист, вот, автор, кстати, многих книг, многих, составитель многих книг и так далее. Вот у него очень мощная тут наглядная выставка. Он, конечно, очень уважаемый человек, ветеран партии, ветеран журналистики. Вот. В свое время он учился у моего отца, скорее всего, у Ивана Михайловича, так. Вот. И, конечно, вот, как говорится, ученики, они вот старшее поколение, конечно, как говорится, и идут по их стопам и даже превосходят, потому что у них возможностей сейчас может быть больше и так далее. Я хочу сказать, что вот из, ну, и студентам своим сейчас вот только говорил, да, что вот иду на презентации и так далее. Значит, эта книга, конечно, посвящена коммунистам, фронтовикам, большей частью, ну и не только. Значит, ну я, конечно, тут не всех, может быть, знаю, ну, знаю так, по именам-то слышал, да, по фамилиям. Но больше, конечно, знаю, допустим, Ариана Ильича Кузьмина, я учился, когда он был ректором. Знаю Токарева. Токарев Петр Никитич был у нас руководителем военной кафедры как раз, когда я тоже учился, так. Поэтому его биографию он нам рассказывал, да, о своих боевых делах. Так, знаю, конечно, Михаила Прокопьевича Габышева, как известного автора, вообще крупного советского политического партийного деятеля и вот автора знаменитого вот, значит, серии книг «Память», «Память». Так. Петра Ивановича Докторова, конечно, хорошо знаю. Петр Иванович Докторов, наш ветеран, тоже очень известный, как говорится, публицист. Он тоже написал очень много книг. Петр Иванович тоже о людях писал, очень много о людях. Вот, поэтому Иван Васильевич вот в этом же ключе, да, вот он, как говорится, дополнительно еще новые имена тут и так далее. Вот, для пропаганды нашего дела, для пропаганды вот, известных коммунистов, эта книга очень важная. Ну, Георгия Михайловича Артемьева еще знаю, конечно, вместе работаем до сих пор, так. Вот, вот этих людей знаю немножко больше, ну и биографии их знаю, но тем не менее вот эта книга, она особенно для молодежи, очень будет ценной. Так, и я хочу, конечно, поздравить Ивана Васильевича от нашей партии. Вот, к сожалению, мы актив приглашали, но что-то вот у нас не очень много подошло. Так, вот, и хочу, чтобы Иван Васильевич, у него и так много трудов, но чтобы он еще продолжал. И еще, как говорится, есть очень много имен, о которых он может рассказать, он очень много знает. Вот. И написать книги, потому что действительно сейчас, особенно молодое поколение, вообще не знает эти имена. Что за люди действительно, да? Хотя в наше время там вот, как говорится, это имена были известны все республики и, и, и за пределами. Да. Поэтому, Иван Васильевич, вам всего наилучшего. Книга очень хорошая. Так, вот, я думаю, она получит, как говорится, признание у населения, и у молодежи в том числе. И новых вам творческих успехов. А всем, вот, кто сегодня пришел, конечно, вот вы выступите более содержательно по конкретным людям, по целом работе Ивана Васильевича. Вот. И я хочу пожелать всем здоровья, успехов. На будущий год 80 лет Победы. И вот Иван Васильевич, он же возглавлял известное общество «Сталин» в свое время. Сейчас, по-моему, этого общества нет. Вот. На будущий год будет 80 лет Великой Победы. Поэтому к этой годовщине Иван Васильевич тоже что-нибудь подготовит, я думаю, так. Вот. Он вообще много пишет о фронтовиках всегда. Вот. И это его такая излюбленная тема. Еще раз всем желаю успеха, здоровья. Мне, к сожалению, надо опять к студентам бежать. Вот. Я только от них прибежал и опять. Вот. Так что всего доброго. Иван Васильевич, поздравляю с выходом книги. Спасибо большое. Да. Вот. Подпишите мне книгу. Ну, потом, потом. Потом? Хорошо. Ладно, все, спасибо. Иннокентий Ивановичка махтанабыт. Бүгүн Майаттан Иван Васильевиһы кытта студенныы сылдьыаҕыттан, абитуриенныы сылдьыаҕыттан алтыспыт, доҕордоспут, күн бүгүнүгэр диэри билсэр доҕорун кэлэн олорор. Ол курдук салгыы тылы биэрэбит советскай партийнай үлэһиккэ, педагогическай үлэ, сыана, коммунистическай партия бэтэрээнигэр, Российскай Федерация суруйааччыларын союһун чилиэнигэр, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээх, Тараҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Иван Анатолий Еремеевич Чичаховка баһаалыста. Мин мин кырдьаҕас хомуньуус туран эрэ этэрбин сөбүлүүбүн, эҕэрдэлиибин. Бастатан туран, күндү доҕоттор, Мэҥэ Хаҥалас улууһун кырдьаҕас хомуньуустарын ааттарыттан уонна билигин даҕаны булгуруйбакка хомуньуус үрдүк аатын сүгэ сылдьар дьоннор ааттарыттан Иван Васильевичка бу «Хомуньуустар» диэн кинигэни суруйан таһаарбытыгар итиитик истинник махталбытын биллэрэбит уонна итинэн эҕэрдэлиибит. Бу кинигэ Сүрдээх эриэккэй кинигэ буолара буолуо. Үгүстүк маннык кинигэ суруллубата буолуо дии саныыбын. Олохпут уларыйан иһэр, дьон-сэргэ уларыйан иһэллэр. Түн-там барааччы элбэх, хаҥата суох хаалааччы элбэх уонна эргийэн биэрбиттэр эмиэ элбэхтэр. Инньэ гынан маннык ис хоһоонноох үчүгэй кинигэ суруллан таххыыта эриэккэй буолара буолуо. Мин Иван Васильевиһы 65 сыллаахха устудьуоннуу киирэрбэр билсэн турабын. Онно даҕаны кини миэхэ убай курдук көстүбүтэ сразу. Мин иннибэр документ туттарарбыт эрэтэ дуу хайдах дуу, чуоккайын умнан кэбиспиппин. Арай Иван Васильевич онно Иван Барыыһап диэн уол ходьоллон турар эбит. Мииттэн улахан көбүс-көнө уҥуохтаах уонна олох тойон хаан сирэйдээх харахтаах, тыллаах-өстөөх киһи. Миэхэ эргиллэ түһэн баран, эн ханнык факультекка киирээри бу сылдьаҕын диэтэ. Ону мин историческай факультекка диэтим. Онтон эн ханныкка киирэҕин диэтэ, диэтим мин. Ону медицинскэй факультекка диэбитэ. Оннук этэ убатта. Ол гынан баран медицинскэй факультекка дьыалатын туттаран үөрэммитин үөрэммэтэҕин чуоккайын билбэтим. Кэнники билбитим киһим халайааччы барыта наар сааһын тухары ити билэргэ курдук тойон-хотун буола сылдьыбыта. Уонна кэлин журналистика республика журналистика халайааччыта буолан олорон биирдэ мин киирэммин кабинетыгар кэпсэтэ олордохпуна эппитэ хайа Анатолий оттон журналистика обществотыгар чилиэнинэн киирбэккин дуо диэбитэ. Син устудьуоннуу сылдьыаххыттан быһа хаһыакка ыстатыйа суруйаҕын диэн. Ону оттон мин улаханнык ол журналист курдук санамматах киһи хайдах буолуой ол ылаҕыт дуо, ылбаккыт дуо диэн. Ону ылыы бөҕө буолла диэбитэ Иван Васильевич. Инньэ гынан миин журналистика ылан, дьэ онтон ылата журналист курдук сананаммын. Ити кэнники Туймаада хаһыакка син бэккэ үлэлээн хамсаан эрдэхпитинэ, бу былаас кэм даҕаны үбүнэн-хаччынан ыган түүрэн хаһыаппытын сабан кэбистэ. Онон эмиэ биһи тыла суох хааллыбыт. Оттон Кыым хаһыат диэн, өрөспүүбүлүкэ биллэ сатыыр норуот хаһыатабын диэн түөһүн охсунар хаһыат, дьиҥинэн Кыым диэн Ленин хаһыата, Искра буоллаҕа дии. Ону мин Уйбаан Гаврильевка биирдэ киирэммин этэн турабын. Кини мин ыстатыйабын бэчээттээбэт, наар төттөрү быраҕар. Онно хайдах буолаҕын доор, бу оттон хаһыатын Кыым хаһыат диэн, Ленин хаһыата, Искра хаһыат. Тоҕо бэчээттээбэккин, ол мин ыстатыйам таҕыстаҕына улахан переворот буолуо дии саныыгын да дии. Хоох, бэйэт хаһыаттааххыт, хомуньуус хаһыат. Онно илдьэн биэр. Биһи таһаарбаппыт, бэчээттээбэппит. Биһи аҥын ыстатыйан таһаардахпытына, хасыҥҥаттан үлэбититтэн үүрүллүөхпүт диир. Диэн тыллаах киһи буолбута. Дьэ ордук. Оннук дьоннор ити дьэ үлэлии-хамсыы олороллор. Онон мин Иван Васильевич Васильевиһы 65 сыллаахтан ол аан бастаан көрсүөхпүттэн олох убайым курдук саныыбын. Көрүстэҕинэ үөрэ-көтө миигин кытта кэпсэтэр-ипсэтэр, ону-маны ыйыталаһар. Мин буоллаҕына салла саныыбын, дьулайа көрөбүн. Кини сирэйэ-хараҕа олоруута, тойон курдук туттара-хаптара, миигиттэн олох таһыччы киһи уонна сааһын тухары этиллэрин курдук араадьыйаны, телевизоры кытта дьаһайан салайан халайсан кэлбитэ үлэлээбитэ. Кэнники журналистика председателинэн үлэлээн кэллэ. Онон дьэ бу Иван Васильевич сааһын тухары сүрдээх элбэх кинигэни уруйан уонна барыта сэбиэскэй партийнай үлэһиттэри, сэбиэскэй үлэни-хамнаһы, сэбиэскэй коммунистары ити суруйан бичийэн таһааттаата. Сүрдээх улахан үлэни оҥордо, онон улаханнык Мин кырдьаҕас хомуньуус билигин буоларым быһыытынан киниэхэ улахан махталбын биллэрэбин уонна чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үлэтигэр-хамнаһыгар дөксө ситиһиини уонна бэрт кылгастык ити бу балтыларым көрдөспүттэрэ хомускар оонньоон эҕэрдэлээ диэбиттэрэ. Иван Васильевич, оонньоон кыратык иһитиннэрэбин да. Мин устудьуоннуу сылдьан хомусчут этим, ону эн элбэхтик истибит буолуохтааххын. Билигин 83 сааспын туоллум, инньэ гынан чэ ол уруккубар тиийиэ дуо? Тиийэрин тиийбэт да, сүрэх баҕатынан кыратык, эҕэрдэ быһыытынан оонньуубун. Көҥүллүүгүт да? Устудьуоннуу сылдьаммын син хомусчут курдук этим, онно первый нүөмэр курдук сэргэлээх уоттарыгар ырыа ырыа үҥкүү ансаамбылыгар солист быһыытынан сылдьыбытым. Түөрт сыл устата. Онтон дьэ кэнники үлэҕэ бараммын оройуоҥҥа Уус Алдаҥҥа үлэлии хаалбытым, онон тэйэн хаалбытым. Оҥордум. Уонна оттон Мэҥэ Хаҥаласка бу Люлия Николаевналаах дьаһалларынан культурабыт эстафетатыгар өрүү лауреат буолар этим. Өрөспүүбүлүкэҕэ даҕаны элбэхтик иһин лауреаттаабытым. Анатолий Емельевичка махтал. Анатолий Ермеевич хомуһун тыаһа 1967 сыллаахха Москваҕа уһуллан, сахалартан бастакынан уһуллубут дии орбитаҕа. Онон Еремеевичка эҕэрдэ. Аха, биһикиэн туттар киһибит. Салгыы тылы биэрэбит. Бу тэрээһини иилээн, саҕалаан, бу тэрээһин тэриллэригэр олук уурбут киһибит Валерий Васильевич буолар. Биһи кини нөҥүө кэпсэтэммит бастакы оттон вариант быһыытынан Майаҕа буолуохтаах дии тэрээһиммит. Онтон дьэ уларыйан-уларыйан бу национальнай библиотекаҕа кэлэн олоробут. Иннэ диэн туран тылы биэриэхпин баҕарабын. Мэҥэ Хаҥаластааҕы Российскай Федерация Коммунистическай партия секретаригэр, оройуон сэбиэтин депутатыгар Валерий Васильевич Филипповка баһаалыста. Үтүө күнүнэн. Бүгүн наһаа долгутуулаах күн. Бары билэр, убаастырдыктыыр аҕа табаарыспыт, доҕорбут, атаспыт Иван Васильевич Борисов коммунист уонна коммунистар диэн бу наһаа үчүгэй кинигэни таһаарыытын сүрэхтэниитэ буола турар. Бу кинигэ ис хоһооно наһаа дириҥ уонна улахан суолталаах. Иван Васильевич Бура кинигэни таһаарбатах киһи ити бары көрөҕүт наһаа элбэх кинигэ ааптара. Уонна кини сүрүн сыала-соруга бу урукку сэбиэскэй бириэмэҕэ улаханнык улахан дуоһунастарга үлэлээбит хамсаабыт сэбиэскэй партия үлэһиттэри уонна дьиннээх коммунистары үйэтитэн ааттарын-суолларын дьоҥҥо-сэргэҕэ үйэтэн өйгө-санааҕа хааллар сыаллаах үлэни-хамнаһы ыытар дии саныыбын. Онон бу коммунистар уонна коммунист диэн кинигэтин сүрэхтэнитинэн Иван Васильевы ититик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Иван Васильевич өссө да балааннардаах буолуохтаах. Онно кини үлэтигэр хамнаһыгар биһиги уһун үйэни, чэгиэн-чэбдик олоҕу, чөл өйдөөх өйү-санааны тутан өссө бу үлэтин салгыы сайыннарыгар баҕарыахпыт этэ. Итиэннэ кини төһө даҕаны улахан журналист, баччааҥҥы журналист уруучукатын бөрүөтэ сыппаабата. Өссө сытыытык суруйдун. Өссө дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги көлүөнэ иннинэ олорбут дьоннор үлэлэрин-хамнастарын үчүгэй сырдатан, дьоҥҥо-сэргэҕэ хаалларан, эдэр көлүөнэ дьоннорго өйдөбүнньүк курдук кинигэлэри өссө таһаара турдун диэн баҕа санаатын тиэрдэбит. Этэҥҥэ буол, уһун үйэлэн. Валерий Васильевичка махтанабыт. Салхыы тылы биэрэбит Михаил Прокопьевич Габышев кийиитигэр Ольга Николаевна Егороваҕа. Баһаалыста. Здравствуйте, я невестка Прокопия Ивановича Егорова. Прокопий Иванович Егоров журналист, один из, скажу, первый редактор «Молодежи Якутии», который работал во многих республиканских газетах. Это и «Социалистическая Якутия», и «Кым», и еще на якутском языке газеты. Это был человек, ну, о нем написал Иван Васильевич немало в своей этой книге «Коммунистр». Поэтому я хочу немножко рассказать о Прокопе Ивановиче. Он очень рано умер, но это был журналист очень высокой пробы, который свободно владел двумя языками и писал на обеих языках свободно. И у него есть много книг художественных, плюс к тем статьям журналистским. Самое интересное вот для меня сейчас, да, что он перевел на якутский язык Ленина. Он перевел такой очень сложный философский труд «Материализм и эмпириокритицизм». Если вы изучали в свое время философию, то вы, наверное, помните этот труд. Также он вот перевел Ленина молодежи, плюс у него вот генерал Притузов, там повесть о сапере. Поэтому я выражаю огромную благодарность Ивану Васильевичу за то, что он помог нам провести к столетнему юбилею Прокопия Ивановича здесь. Тоже у нас вот была презентация, повторно выпустили его книгу, просто вспомнили о нем. И, наверное, Иван Васильевич один из последних, так сказать, монстров, который его еще помнит, потому что то поколение уходит, к сожалению. Остаемся мы, те, кто и наши дети, и наши внуки, те, кто меньше читает, читает, возможно, мало, возможно, не читает на родном языке. Поэтому большое вам спасибо за ваше участие и за те ну вот, э, воспоминания Прокопия Ивановича о том, что вы его помните, о том, что вы о нем написали, и воспоминания Прокопия Ивановича о войне, как он служил. Мы до сих пор храним вот тот треугольничек с фронта, написан письмо, написанное на якутском языке, а поскольку оно было написано на якутском языке, цензура его пропустила. Они же не понимали, о чем там написано. Вот. Ну, в общем, очень хорошо вы написали здесь все. Спасибо вам большое от меня и от всей нашей семьи. Ольга Николаевна махтанабыт. Ити Михаил Прокопьевичтен алқас эттин бырастыы гынан. Салгыы бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Мэҥэ Хаҥалас культуратын сайдыытыгар бэйэтин кылаатын киллэрсибит, биһи киэн туттар киһибит, СССР культуратын туйгуна, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, сэрии тулаайаҕа, элбэх кинигэ ааптара, ырыаһыт Дмитрий Дмитриевич Тихонов баһаалыста. Күндү биир дойдулаахтарым, оҥостор. Бу бүгүн биһи сүндэ үчүгэй мероприятие кэлэн олоробут. Иван Васильевич Борисов кини улахан журналист, республика биллэр ытыктанар киһи. Бу киһини бастаан мин оттон билбэт этим. Оттон сатыыларын көрдөхпүнэ оттон гынан баран мэ аҕаланан ааҕар этим мин кинини. Туохтар дьабыллар. Онтон киирэн дьэ билсэн эмэ аҥаласкын дуу диэбиппэр эмэ аҥалас буолбатахпын диэбитин диэбитигэр соһуйбутум мин. Оннук кини бэйэтин кини миэхэ улахан аҕа табаарыс үлэһитин дьахха бүгүрү үлэһит киһи дьэ элбэх түлүгэрдээх кинигини таһаарыыга дьэ элбэх сыраны биэриэххэ наада оннук ону мен көрө түктүүр киһим уонна кини миэхэ эмиэ ото кыра оҕустук онно кини мин ырыаларбын ыллырбын сөбүлүүр даже улахан сатыылар таһаттаан турар сыала хаһыакка балаһаны балаһанан биэрэн ыллаа диэн көрүдүм диэн анаама дьоҥҥор сэргэр ыллыыр диэн ыстатыйадахан турар оҕон ыстатыйа ону биһигиниттэн хомуньуустар да буоларбыт быһыытынан мунньахтарга элбэхтэ көрсөбүт кэпсэтэбит даже бу кинигэҕэ кинигэ олороммун кинигэҕэ киирэ хаалбыппын соһуйдум Георгий Михайлович кини аттылары олорбуппун кинигэ кинигэ киирэ хаалбыппын Оннук Ынырыам Валерий Васильевичтан ыҥырыы тутан бараммын тиийиэм диэн эппитим. Оннук. Онон туох баар үчүгэй барыта этилиннэ. Иван Васильевич курдук журналист республика бука ахсааннаах буолуо диэн мин сыаналыыбын бэйэм. Кини бу советскай былаас үлэһитэ, коммунистары, коммунистар үлэлэрин хамнастарын салайааччыттан тиийэ рядовой коммунистка тиийэ сырдаппыт киһи буолар. Онон кини ити ааспыт кэмҥэ улаханнык биллибит биллэр киһи элбэх үчүгэй дьыаланы оҥорбут киһи буолар. Аны мин эҕэрдэлиибин бу кинигэни таһаарбытынан манна билэр ити дьоннорум бааллар өссө үчүгэй оннук. Онон Кинигэбит аата «Коммунистар» диэн. Мен буоллаҕына ким диэн Улуу партияҕа диэн ырыаны ыллыыр этим. Онтон төһө ыллыыбын коммунистарга элбэхтик ыллаабытым. Кэлин тохтууй диэн дьаныгыннан. Оннук Сергей Васильев тылларыгар Захар Винокуров музыкатыгар Улуу партия диэн эҕэрдэлээн эҕэрдэлиибин. Коммунист партия сирдиппит, маҥнайгы ырыаҕа ыллаһанныын Баҕабыт бастыҥ сүрэхпит, махтала киниэхэ ананнын. Баҕабыт бастыҥ сүрэхпит, Махтала киниэхэ ананнын, Бу ырыа дьиэрэйдэр дьиэрэйэн, Килбэннэ Кремльгэ киириэхтиин, Сахалыы тылынан саҥаран, Саргыны тускуну этиэхтиин, Сахалыы тылынан саҥаран, Саргыны тускуну этиэхтиин. Бу ырыа үөскэтэ тайҕаттан, Колхозтаҕаластан үрэхтэн, Үөскэтэ саргылах сахаттан, Үөрүнэн тэбиэлиир сүрэхтэн, Үөскэтэ саргылах сахаттан, Үөрүнэн тэбиэлиир сүрэхтэн. Бу ырыа Уралы уҥуордан, Улукан Москваҕа тиийэхтиин, Батталтан быыһаабыт нууччаҕа Бараҕай баһыыба биэриэхтин. Батталтан быыһаабыт нууччаҕа Бараҕай баһыыба биэриэхтин. Дмитрий Дмитриевичка махтал. Байыларын. Я Иван Васильевич нуучча доҕордоһуу төрөлбөхтү суруйбут киһи нууччалар биһиэхэ бу үтүө былааһа ылбыттарын эмиэ хайҕаабыт аҕай киһи буолар. Онон ити хоруйан ити күпүрүнэн түмүктээтим. Эптэ нууччаларга махтал буоллун диэн. Дмитрий Дмитриевич аҕыйах хонуктааҕыта тахсан Майатыгар кэнсиэрдээбитэ. Онон билигин даҕаны айа тута сылдьарыттан сүрдээҕин үөрэбит уонна өссө даҕаны таһаарыылаах, айымньылаах үлэни баҕарабыт. Сөп. Итиннэ диэн тураммыт салҕыы тылы биэрэбит Афганистан геройыгар Калистрат Афанасьевич Кириллиҥҥа. Баһаалыста. Добрый вечер, уважаемые друзья. Иван Васильевич, искренне поздравляю вас с выходом этой интересной книги. Это большое событие для каждого человека. И, как сказали, издать книгу сейчас стало еще труднее. Этому много причин. Я вот э, хотел сказать, что Ариан Ильича знал как своего ректора, Петра Никитича знал как э, заведующего завкафедрой. Это моя жена, когда он защищал кандидатскую диссертацию, она переводила с якутского на русский. В общем, помогали все студенты. Ну, уважали его, любили. Петра Ивановича Докторова я часто видел в архивах. И вот в Национальном библиотеке национальной. А Георгия Михайловича знаю заочно, восхищаюсь этим мужественным человеком. Так хотелось бы, чтобы было таких, много таких людей. Но, к сожалению, что-то число их ограничивается. Я что хочу сказать. Вот мы очень много говорим по радио, по телевидению о идеологическом воспитании, патриотическом воспитании. Но мы сами тоже должны работать над собой-то. Я с 2010 года постоянно хожу вот, в Национальную библиотеку. И это краеведческий отдел тоже. Но представьте себе, что в течение 24 лет я не видел ни одного человека, который брал газету «Правда» и «Коммунист». Я себе даю отчет, что я говорю. -то. И сделать отсюда выводы. Когда я жил в Мирном, там газету «Кым», как это народная газета, подписывал всего четыре человека. Это Центр научно-технической интеллигенции Якутии. А сейчас, вот когда я вот в почтамте хотел узнать, сколько подписывают газету «Кым», «Коммунист» и так далее, данные не дают. Вот представьте себе это. Сейчас я работаю на тему гражданской войны. В 23 году мы отметили столетие Сагалсаги, и ни один член правительства, кроме министра экономики, не приехал. Вы представляете, что творится-то? Поставили памятник купцам Никифорову Монетахула и Кушнареву, которые помогали своим богатством, привозили оружие, хотели свергнуть советскую власть. Поставили памятник в Нижнем Бестяхе перед зданием администрации. А тем людям, которые боролись за советскую власть, пролили кровь Карлу Карловичу Байкалову, Ивану Яковлевичу Строду, Ефиму Ивановичу Курашову. В Якутске нет ни одного памятника, ни одного бюста, хотя бы мемориальной доски. Прошло сто лет, это целый век. И улицы, носящие их имена, до сих пор, до сегодняшнего дня не асфальтированы. Это что? Что за отношение -то? Я написал Асею Сергеевичу открытое письмо. Я думаю, что, наверное, читали от 8 августа. С просьбой, с требованием установить памятник погибшим якутянам под Сталинградом, а именно на Мамаевом кургане я это написал, списки. Обосновал, почему мы должны. Там поставили памятник почти все автономные республики. Сам он поставил республику Удмуртия 17 июля. Все поставили, кроме нашей республики. А мы ведь говорим, что тысячи якутян воевали. А там мои друзья в Волгограде знают про Протодьяконова. А мы не знаем. -то. Нет памятника. Потом это письмо отписали вот туда, вот, издательство Бичик, потом стали Аяр. Я пошел к ним, они сказали, а мы забыли. А почему не напомнили? И так этот вопрос решается до сих пор. Я написал, значит, еще письмо с просьбой. Вот. А, уже второе уже письмо было это. Тоже Арсению Сергеевичу. Но оно опять попало в Министерство молодежи. А то Министерство молодежи будет писать Министерство труда, а потом будут писать якутское представительство Москвы. То есть это отфутболивает друг другу. Но 80, 80 лет победы, ну, для нас многих, это же священное. Наши отцы воевали. Мой отец, участник войны, был тяжело ранен под Орлом-то. Я сам был советником КГБ СССР в Афганистане. Я знаю войну, что это такое. Я очень уважаю память наших отцов, дедов, коммунистов и некоммунистов, которые подарили нам очень хорошую жизнь. Мы прожили очень хорошее время. Я сейчас очень сожалею, что в будущем, наверное, будут очень большие проблемы с нашими внуками, правнуками. Дело идет к этому. Ну, в свое время я выпустил книгу о 42 якутских чекистах. Но, к сожалению, на продажу значит, не вышло. Сейчас лежит в одном из кабинетов ФСБ. Вот. Хотелось бы, чтобы вы узнали об этом. Если можно, то можете спросить э, мой телефон, я это сделаю. Вот. Что, что хочу сказать. Все, значит, э, коммунисты и не коммунисты, естественно, болеют. Что же дальше будет с нами? И хотелось бы, чтобы э, товарищи во главе с Губаревым более активно работали с населением. Но неужели нельзя хотя бы распространить газету «Коммунист»? В наши почтовые ящики суют всякие газеты. Чего попало там? А газеты «Коммуниста» нет. Я был, значит, в здании, с ним встречался, я знаю его, Губарева. Но что-то, честно говоря, работает шатко-валко. Может, вы не согласны, вот. но мне хотелось бы, чтобы там кипела работа. Этого я, честно говоря, не вижу. И возраст, средний возраст тоже а, очень большой. Пополнения почти нету. Вот это большая проблема. Ну, возвращаясь к этой книге, я думаю, что у Ивана Васильевича это не последняя работа. Вот. Он очень мудрый человек, бескорыстный. Вот. Ну, у него дачи нет, машины нет, целей таких он не ставил. У него одна в голове только работать, работать и еще раз работать. Как говорил Ленин, учиться, учиться, еще раз учиться. Трудоголик Иван Васильевич. Я желаю крепкого здоровья и дальнейших успехов в вашей творческой работе. Спасибо. Махтанабыт. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Никитич Никитич Гаврильевич Ефимов, э, Ефим Никитич Гаврильев, Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа, доруобуйа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, Ньурба районун бочуоттаах гражданина. Баһаалыста. Тыл биэрдилэр, тыл биэрдилэр. Мен баанньыкка сылдьаммын нуучалары көрдүм даҕаны уонна поликлиникаҕа сылдьаммын ырыаллыыбын. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Но война-то идет. Между славянским другу друг друга колотим. А наши ребята сколько погибло-то якутов? А мы спокойно сидим. Ну вообще. И второе, то, что мы Иван Васильевичем почти э, одинакового возраста. Мы с ним с деревни Аласе родились, Соломе, бедные люди, интернатом, прочим, и образование получили. А я вот я все время пою песню Сэрии буолбатын, хаан тохтубатын, сирэм көх сиргэ, өрүү чэлгийэ, үүнэ чэчирии, турдун күн сирэ, суох буолун сэрии, суох буолун өлүү, торугурайы, эй-эй-эй. Мы это все, мы все так пели же. И даже Леонид Ильич Брежнев день рождения говорил, мои бытность я никогда не позволю, чтоб война была. Война – это смерть, это что? А мы что делаем? Так что наше поколение воспитанное вот такое. Я вот, э, потому что Иван Васильевич, конечно, врожденный журналист. Его воспитали такие видные ректора, как Мординов, как Кузьмин, так как Попов. Он просто врожден, вот столько, 55 книг написал. Таких людей мало вообще. Иван Васильевич. Я очень горжусь, что знаю, мы дружим, потому что моя жена, мы 56 лет живем с своей женой, а вы с одной деревни, моей женой вместе росли, поэтому мы друзья. Вот сидит Дюллюки Верхневилюйского-то, вот оттуда мы родом. А я Нюрбинский, Нюрбинский парень такого же это происхождения, вот я отучился до таких должностей. Я заместителем министра местной промышленности работал, заместителем министра топливной промышленности работал, заместителем министра здравоохранения работал, заместителем генерального директора медтехники работал, заместителем генерального директора малочисленных народов Севера министерства работал-то. Поэтому я знаю свое производство, а мое производство все уничтожили. Вот это самое, вот это самое новая власть. Все уничтожили. Поэтому я перед всем руководством и России, и Якутии ставили вопрос, давайте восстановите, что индустриальная Якутия должна быть мы. В обязательном порядке индустриальная Якутия. Народу не дают работу. Все колхозы, совхозы уничтожили. 164 совхоза уничтожили. Это что такое-то? А? Народ из деревни бежит. А народ выходит из этого, из деревни. В городе живут не, население. Это сборная. Поэтому деревни надо разбивать. Это я столько время борюсь. А вот сегодня я перешел, вот чтобы требую освободиться всем невиновных людей, учителей. Учителя никогда не бывают это самое, это, педофилами-то. А это я все организации, начиная правительство, Ильтуман и прочее все, и мэрию, и профсоюз, и все, и, и, и гостиницы, и все. Везде все это пикетирование пять дней провожу. Ну надо же что-то делать-то. Что-то делать. Поэтому я перешел по своим, ну мы вместе выросли, вот и сидят седые люди. Вот Анатолий Еремеевич, я давно знаю, что он такой же, как я, коммунист. Он тоже такую эту работу ведет. Я знаю. Я много-много знаю, потому что многими министрами работал. Множество руководителей многих знаю. Я при Киряеве, при Петрове, при Овчинникове я работал. Знаю, кто такие это самые наши люди. Артур Алексеев, я на похоронах был. Артура Алексеева и, и, и Лазаря Степановича. Был Михаил Ефимовича похоронах-то. Ну, смотрю, кто ходит вот туда. Ну вот, я удивляюсь, какой-то вот, как Лазарь Степанович Филиппов, доктор философских наук, написал книгу, э, не книгу, статью, в котором Якутию превратили в быдло. Это что такое-то, а? Действительно, я вот пять дней стоял, все смотрел, и все это самое людей. Но действительно, население, мы оказались быдло. Поэтому я очень, конечно, беспокоюсь, но я продолжаю бороться. Вот боро, борюсь, вот, вот именно вот эти, этих ребят надо спасать. Но, Иван Васильевич, тебя я пожелаю, ты, тебе уже 85, по-моему, или ты младше меня. Так что я тебе пожелаю здоровья, еще много будешь писать. Сейчас 55 книг написал, а потом еще будешь больше. Но я, знаете, вот женщины присутствуют. Я каждое утро про свою мать пишу. Это песни пою. Күн күбэй мин ийэкэм минньигэстэн эриэккэс хаар ньуурала сыттааххын күөл тумана сыттааххын ийэ сыллаан ылыам дуу Ийэ кууһан ылыам дуу, оҕо сааспын санааммын оҕо буолан ылыам дуу. Алыһын даҕынным, аптаах түөһүҥ сылааһын, сүрдээҕин да суохтаатым, сүрэҕиҥ тэбэр-тэбэр тыаһын. Ийэ сыллан ылыам дуу, ийэ кууһан ылыам дуу, оҕо сааспын санааммын оҕо буолан ылыам дуу. Уонна күөлүн уутунуу уу-чуумпутук одуулуур иэйэр сырдык хараххын имэрийэ көрүөм Ийэ сыллаан ылыам дуу, ийэ кууһан ылыам дуу, оҕо сааспын санааммын оҕо буолан ылам бу. Онон бары ийэҕитин таптааҥ. Мин ийэм 85 долларбыта. Мин ийэм вообще герой. Мин бүтэһик оҕотобун, 11-ис. Биэһин биэстээх төрөөбүтэ. Эн биэһин биэскэ туола иликкин. У вас еще перспектива есть. Ефим Никитичка махтанабыт. Иван еще баатык олор. Дьолло здоровай бол. Онно хайыахханы ята хайы да кахпыс соқ. Но ушаллары ыһыаханаала. Сөп. Махтанабыт. Салгыы Саха бэчээт коллективын аатыттан тыл этэригэр көрдөһөбүт Александр Иванович Веревкинтан. Баһаалыста. Үтүө киһиннэ манна мустубут бары Иван Васильевич хуруйбут кинигэлэрин интириэһиргээн Манна кэлэн мустубут коллегалара бу иһиттэхпинэ ото бэйэтэ ити кинигэтин аатын курдук коммунистар диэбит курдук төлөннөөх тыллаах трибуннар ырыа куттаах туох суон куоластаах ырыаһыттар диэбит кэлэн бары манна мустан олороллор ото истэргэ наһаа үчүгэй. Ол быыһыгар улахан баҕайы глобальнай проблемалары эмиэ ханаан ыларгыт былыргы бэриэмэ мунньахтарын санатар. Да, это все туох диэбиккэ дылы. Иван Васильевичтин ото мин билсибитим отуттан тахха буолла. Ото биир дьиэҕэ үлэлээбиппит. Мин оччолорго эти завод арчыга үлэлии сылдьыбытым, онтон барбытым түөрт сыл буолла. Ол тухары ото Иван Васильевич ото биһи биһиэхэ постоянно суруйар этэ. Кини ханна да үлэлээтин, ол туохха ЯГУга да үлэлээбит тылларыгар, телевидениеҕа да үлэлээбит тылларыгар туох үлэлээбит коллегаларын туһунан үтүө санааларын барытын хаһыакка буоллун, журналларга буоллун, кинигэлэргэ тиһэн, кинилэр туһунан ахтыылары суруйан бу хааллардаҕа итибэҕэ көрөргө курдук ити элбэх кинигэ ити анньыллан турар. Ити ити билигин даҕаны ол ЯГУга ректор ол Ариан Кузьмин ол ити кэпсээбит философскай наука доктора Аксентий Мординабин туһунан кини ол кэнники ол дьон ахтыбат даҕаны. Ону бу ким Иван Васильевич баар буолан баһаам элбэх туох таһаартыыр ити хурналыыс убайдарбыт туһунан эмиэ кини билэн хаалбыт киһи кини буолла. Көрдөххө мин кинигэ холобур 15 хайдах да биэрбэппин. Ол көрүҥэ олох эдэрчи баттаҕара маҥхайдаа. Онон убайбытын бу кинигэтэ тахсыбытынан ото эҕэрдэлээн туран ити манна бүгүн биһи тэрилтэбит генеральнай директора кэлэн барда Нюргана Михайловна Стручкова уонна оттон мунньахха ыҥырдылар ол иһин ити барда кини аатыттан бу махтал тылы уонна туох кыра эмэй бэлэх ону мин миигин туттараар диэбит ону туттарыам уонна чэ уһун дьоллоох олоҕу Иван Васильевич дьоллоох буол Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ истиҥ тылын аныыр Иннокентий Михайлович Сосин аатынан улуустааҕы киин библиотека директора Марианна Марианна Афанасьевна Никанорова баһаалыста. Үтүө күннэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара ытыктабыллаах Иван Васильевич. Ааспыт үйэҕэ олорон, дойдум, дьонум туһугар үлэлээн-хамсаан ааспыт дьон туһунан «Коммунистар» диэн саҥа кинигэ сүрэхтэммитинэн эһигини итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Иннокентий Михайлович Сосин аатынан улуустааҕы киин библиотекаҕа 2018 сыллаахха биһиги Саха сирин үтүөкэн дьоно сериянан Бар дьон махтала диэн кинигэтин олус сэргэхтик, киэҥ хабааннаахтык ыытан турабыт. Бу, бу кинигэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ үгүстэрэ киирбиттэрэ, сиһилии толору ааҕааччыны умсухатар да суруллубут буолан, кинигэ күн бүгүҥҥээҥи ылы ааҕааччы киэҥ араҥатыгар тарҕанан элбэҕи билэллэр, туһаналлар. Уонна түгэнэн турар махталбытын тиэрдэбит уонна эрэнэбит бу «Коммунистар» диэн кинигэ эмиэ ааҕааччы киэҥ араҕатыгар биһирэби ылыаҕа диэн. Уонна бу Иван Васильевич ытык сааһыгар тиийэ өйө-санаата сытыыта, айа-тута сылдьарыгар биһиги бары холобур оҥостобут, махтал тылларын тиэрдэбит. Уонна түгэнинэн туһанаммыт биһи Иван Васильевичка Мэҥэ Хаҥаластааҕы библиотечнай ситим коллективын аатыттан истиҥ тыллардаах эҕэрдэ хорукпутун уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн, бу сэмэй бэлэхпитигэр биһиги Иннокентий Михайлович Сосин былырыын 2024 сыллаахха төрөөбүтэ 95 сааһыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ оҥорбуп анаан диэн оҥорбуппут. Бу тэрээһиҥҥэ Алаас чэйи диэн битэмииннээх чэй хомуйбуппут. Бу буоллаҕына битэмииннээх отунан библиотека үлэһиттэрэ бэйэлэрэ хомуйан хатаран нобуор оҥорбуппут. Манна буоллаҕына аҥардас чэй эрэ нобуора буолбакка суруйааччы 12 кинигэтэ киирбитэ. Ол 12 кинигэнэн QR-код нөҥүө киирэҥҥит электроннай варианын эмиэ билсэн ааҕыаххытын сөп. Ону бу күндү ытык киһибитигэр Биһиги Иннокентий Михайлович Сосин аатын улуустаах киин библиотека эҕэрдэ хорукпутун уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Чэгиэн сырыт, чэбдик буол, этэҥҥэ буол. Махтал. Иннокентий Михайлович Сосин 12 айымньыта. Сосин 12 айымньыта. Аха, сөп. Чэ, туох барыта бүтэр. Чэ, бүттүбүт тэрээһиммит Хаҥалас библиотекатыгар мин бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Маны Анатолий кэлэн көмөлөс Рита тиэнэх киһи. Арыйар наата барда кинигэ. Арыйар наата бу онно илдьэргэ. Это кинигэҕитин дьоннор көрдүннэр, оттон аахтыннар. Кинигэ кинигэни киһи дьон ааҕаары диэн суруйар. Онон дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийдин биллиннэр диэммин это эйиэхэ биэрэбин. Эһиги дьонноргут ааҕаллар. Так уонна дьэ бурдукта бу кэлэҥҥит Туох бурдук эһиэхэ барҕа махтал Мэҥэ дьоно миин Урут эдэр да эрдэхпиттэн поддержкалыыр этигит, билигин даҕаны поддержкалыы сылдьаҕыт. Онон эһиэхэ махтанарым сүрдээх. Уонна мэҥэлэр вообще үтүө дьоннор диэммин куруук өйдөбүллээхпин. Уонна бу быйыл тохсунньуга 15 сааспын туолбутум. Туолбутум. Тохсунньуга. Аны билигин аны тохсунньу этийдэхпинэ 16 буолуохтаах. Баара баара үс ый хаалла. Так, ити, ити биир. Миигин 15 сааспынан эҕэрдэлээбит киһи бу турар. Уонна коммунистар Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Романов эҕэрдэлээбитэ. Вот. Уонна ким даҕаны миигин эҕэрдэлии илик. Холобур, 24 сыл үлэлээбит Союз журналистов диэн тэрилтэм ол туһунан толкуйдаабыт быһыылаах. Бочугуревай ыйыппыта. Үбүлүөйгүн бэлиэтигин дуо? Ону хаччым суох бэлиэтээбэппин диэбитим. Онон кэпсэтии бүппүтэ. Мин кыра пенсиялаах оҕонньорбун. Онон дьоҥҥо-сэргэҕэ остуол тардаммын аһатар кыаҕым суох. Ол оннугар бэйэм кыратык аһааммын, аргы испэппин, табаахтатпаппын, дьахталлары кытта сыһыаным суох. Онон ороскуотум суох. Онон ол пенсиябиттэн ордороммун кинигэ таһаарабын. Бу кинигэҕэ төлүүбүн. Ону биирдэ санаатахпына бу дьону мунньаммын аһаппытым кэннэ ол иэскэ киирэммин онтон мантан хаччы көрдөһөммүн аһаппытым кэннэ ким даҕаны үчүгэйдик да аһаппыта диэн саныахтара суоҕа дии саныыбын. Кинигэм буоллаҕына өлбүтүм да кэннэ баҕар дьону санатыаҕа бу киһи маннык киһи олоро сылдьыбыт эбит диэхтэрэ. Ол иһин күүһүм кыайарынан тугу билэрбинэн хайдах сатанарынан кинигэ суруйаммын онон үйэбин уһаттарбын диэммин саныыбын уонна киһи кинигэттэн киһи үйэтэ уһуур ханнык баҕарар киһи холобур кинигэ оруллубут буоллаҕына өлбүтүн да кэннэ дьоннор бу кинигэни көрөллөр билэллэр ааҕыахтара туһаныахтара сорох сорох түгэннэргэ билбэт түгэннэрин атын көлүөнэ дьон кэлиэ буолла олорун дьэ ол кырдьыктан маннык киһи баар эбит маннык үлэлиир дьоннор бааллар эбит диэн ону холобур суруктан бичиктэн эрэ билиэхтэрэ буолла ол кэнники ким даҕаны оннук киһи олорон ааспыта диэн кэпсиир киһи суох буолла холобур 20 сылынан 30 сылынан биһиги бүтүн адьас атын көлүөнэ кэлиэ буолла ол айылҕа сокуону барытыгар биир итини этэн тураммын бука барытыгар махтал Бары доруобай буолуҥ, үлэлээн-хамнаан кыайаргытынан уонна олоххут эйгэни инники олоххутун сирдээн үйэҕитин уһаттын. Сүгүрүйэбин эһиэхэ барыбытыгар. Чэ, күндү бар дьоммут, бүгүҥҥү тэрээһин кэлэн кыттыбыккытыгар махтанабыт. Иван Васильевичка чэгиэн туругу, өссө даҕаны айымньылаах үлэни баҕарабыт. Иннэ диэн тураммыт барыгытын уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.